Hello again! Agus fáilte ar ais ag Tusa Díobh! So, 3 bliana ó shin thosaigh muid an channel seo agus thosaigh muid é mar gheall go raibh muid ag dul chuig an Lá Dearg i mBéal Feirste agus rinne muid vlog den lá agus seo muid ar ais i mBéal Feirste 3 bliana níos déanaí ag an Lá Dearg. Tá muid buzáil réidh le dul. Inniu tá muid ag siúl ó an Chultúrlann anseo go Halla na Cathrach, rud nach bhfuil riamh déanta roimhe seo agus tá muid ag labhairt as Gaeilge agus tá na mílte daoine ag dul a bheith anseo agus yeah, tá muid ag súil go mór leis so tógfaidh muid sibhse linn agus beidh cineál, beidh sé deas amharc siar agus comparáid a dhéanamh idir 3 bliana ó shin agus anois nuair a bhí muid chomh óg agus soineanta. Tá ár mbua anseo. Sin galánta. Agus Mar sin, a chairde, beimid ag bogadh ar aghaidh go luath. Más féidir libh ar fad bogadh i bhfad taobh thiar, tá go leor spáis ar cúl ansin. Tá an mórshiúl tosaithe so tá muid ag siúl. Tá muid ag kind of rith thart. Yeah, sin é. Idir an mórshiúl ar fad. Agus tá siúlóid cineáilín fada againn but isteach ag Halla na Cathrach agus tá ardán againn ansin. So beidh mise ag rith suas ag an ardán agus ag scairteadh ar achan duine. Beidh an-craic Agus ansin. yeah, beidh ceol agus aithne. Agus b'in cineál a spreag an ghluaiseacht dearg seo. Ní thig le Seán Mac Curraoin a bheith linn inniu ach tá sé i ndiaidh teachtaireacht a sheoladh chugainn. Is fear iontach spreagúil é, iontach speisialta, iontach tábhachtach sa ghluaiseacht. Tá muid bailithe anseo inniu le cearta teanga agus cearta daonna a chur chun cinn. Tá cead ag Francaigh, Fraincis a labhairt ina dtír féin. Tá cead ag Iodálaigh, Iodáilis a labhairt ina dtír féin. Cad chuige nach bhfuil cead ag Gaeilgeoirí, Gaeilge a labhairt ina dtír féin? Scairt amach Acht Teanga anois! Acht Teanga anois! Acht Teanga anois! Acht Teanga anois! So, bhí sé alright, nach raibh? Like, cúig as 10. Tá mé bheag. Tá muid As 10. like, Tá muid just i ndiaidh kind of bheith ar so bhí mise ar stáitse ag cur daoine i láthair and stuff agus bhí 10,000 duine os mo chomhair like bhí sé sin just agus ag iompar like ag teacht síos an tsráid agus aithne chomh glórach agus tá mé chomh sásta tá mé chomh sásta go bhfuil tusa anseo fosta. So seo 3 bliana i ndiaidh a chéile Ken. Tá muid anois ag dul chuig Madden's Coinnigh orm ag scanrú go dtí go dtí an phointe go ndeirim nach bhfuil sé de cheart agam a bheith ag scanrú. So coinnigh orm tá muid anois ag dul chuig Madden's fá choinne yeah, BBQ fuacht agus ansin níos moille muid ag dul chuig Áras McGrattan so tchífidh muid mar a théann sé sin. Tá muid sásta. Bia. Bia agus pionta agus tá an ghrian maith. So tá Aoibhe ina shaineolaí ina saineolaí. Here rinne tú job den scoth, maith thú. Ó no, ar mo bia, my le mo burgers agus an ispíní. Is maith liom go mór iad. Siad actually iontach blasta like tá siad in inite. Agus a! Agus a! I know. Ar mhaith leat tú féin a chur in aithne ar tá strip? Is mise Niamh Ní Bhaoill. One Niamh! Woo! Acht na Gaeilge anois! Acht na Gaeilge anois! Acht na Gaeilge Tá Niamh dearg le fearg. Bhí sí an oiread den chili sin. Bhí mise súil like le greim Is bog. féidir liom an boladh a fháil. Like literally is féidir liom an boladh a Acht fháil. na Gaeilge anois! Gan mé rud ar fad. Yes! Go for it, Nemo! Oh. Oh yeah. Tá sé chomh an fearg like tá sé just Tá sí ag iarraidh bheith níos deirge agus Here, hold on. Tá Steve ag teacht amach as a fucking Hello, so tá muid anois in Áras Mhic Reachtain, so seo an áit a bheas kind of an party ar siúl anocht. Tá like 3 urlár ceoil ag gabháil a bheith ann, tá an t-ard like dul deo an Dream Dearg, BYOB atá ann, like tá beidh lear mór daoine anseo, so tá muid cineáilín just tagtha anois, tá sé cineáilín luath so tá daoine anois ag teacht agus tá mise ag súil go mór le seo. Cé go bhfuil scriosta i ndiaidh an lae sin. Yeah, tá mé go gach duine scriosta though, so tá gach duine sa spot céanna. Yeah, tá aithne scriosta but aithne anois so kind of like ár scéal a insint agus ceiliúradh a dhéanamh. Yeah. Sin é, seo muid. Is fearr a bheith i bbothán tíoch ná fanacht istigh Mara miste leat a dhuine Oscail do chroí chun na liricí ciallmhara a bhraistint go ciallmhar níor ciall Top in the end, fight them alive How do you do? I'm in Scotland.